Azatlıqta qucaqlaşuv, selâmlaşuv ve tebessümler. Advokat Edem Semedlâyev azat etilgeni vaqıt tutulğan on bir qırımtatarı izolâtorlardan çıqarıldı. Qırımnıñ çeşit köşelerinden bir çoq insan azat etilgenlerni qarşılap almaq içün Kezlevniñ izolâtorı yanında toplaştı. V Евпатории объявили супер-пупер план какого-то там спецоперации, не ближе, чем на 100 метров к зданию полиция не подпускает, как бы, ну, мы к этому, скажем так, немного уже привыкли, что политзаключенных, мирных журналистов, которых на 12 суток, на 10 суток, 14 суток сажают ни за что, что в таком режиме, да, государство вот встречает, отпускает и так далее. Aqmescit ve Kezlevniñ vaqtınca izolâtorlarından Smail Abduramanov, Selim Teyfukov, Alim Suleymanov, Kemal Abdurazakov, Alim Aliyev, Zekirya Demirci, Dilâver İbragimov, Settar Settarov, Reşat Paralamov, Murtaza Fahriyev ve Server Çolakçik çıqtı. Elhamdülillah, 12 дней прошли, ну, вполне удовлетворительно. Ну, в первую очередь это было благодаря тому, что ну, мы чувствовали, да, что джемаат, который остался на улице, он ну, поддерживает нас. Я что хотел бы подчеркнуть, это и вообще высказать слова благодарности всему народу, всем те, кто нас поддерживал передачками, и, и не только, даже те, которые просто, находясь дома, солидарны с нами, что мы не являемся преступниками, не делали ничего э, противозаконного, и тем не менее нас посадили сюда. Ну, за эти дни я подумал э, и очередной раз пришел как бы к выводу, что никакой справедливости здесь ждать не, не приходится. Но это наш дух не ломает, а наоборот сближает, и для нашего народа это как бы определенный этап для того, чтобы быть вместе. Azat etilgen mabusler qayd etkenine köre, olar repressiya qurbanları oldı, çünki karantin sıñırlanuvları bozulması qabaatlav tek köz boyamadır. Формально нас задержали за то, что мы якобы нарушили карантин и масочный режим и подвергли угрозе жизни и здоровья других граждан. Но после того, как нас задержали, нас более 30 человек загрузили в один автобус без соблюдения каких-либо санитарных мер и норм и так далее. Отсюда видно, что не это является причиной, а причиной является наша четкая, твердая позиция не оставлять в беде тех, кто попал под репрессии и угнетение. Я считаю, что именно за это мы и пострадали. Я назову это полнейшим беспределом. Я назову это полнейшим беспределом со стороны сотрудников полиции и в частности со стороны судей, э, которые, не заслушав э, сторону защиты, э, зачитали готовое решение. То есть, ну и последнее, ну, нас привезли, в итоге поместили в ИВС города Евпатория. Ну, условия, я не знаю, ну, можно сказать, нечеловеческие. Мы не виноваты. Никакого правопорядка мы не нарушали. Мы пришли всего лишь встретить нашего брата, уважаемого адвоката Эдема Смедляева. Э, считаю, что это был спецзаказ. Считаю, что это очередное давление на наш народ. Э, только для того, чтобы люди не приходили и не поддерживали. Noyabrniñ 23-nde yüzden ziyade qırımtatarı Aqmescitniñ vaqtınca izolâtorı yanında qanunsız apis etilip azat etilmek kerek olğan advokat Edem Semedlâyevni qarşılamaq içün toplaştı. İşğalciler evelden avtobus azırlağan. Rosgvardiya hadimleri 32 insannı tuttı. Olar arasında qadınlar, çağına yetmegenler ve cemaat jurnalistleri bar edi. Er kesni karantin sıñırlanuvları bozulmasında qabaatladılar. Doquz qadınğa ondan on beş biñ rublege qadar para cezaları belgilendi, 21 erkek ise ondan on dört künge qadar apiske alındı. Встреча, иншалла. Это праздник сегодня для нас. Aman-aman eki aftalıq apisten soñ qorantalarınen birleştiler. Dilâver İbragimov ve Reşat Paralamovnı onlarca insan, olar arasında dostları ve yaqınları Seyitler qasabasında qarşılap aldı. Köz yaşıma ne aytayım? Що сказати? Я вся в сльозах. Це сльози радості. Дякую всім за те, що привезли його додому. Нехай ці хлопці більше не знають такого лиха. Хай в них будуть лише світлі дні. Дякую всім. Rabbim Allam. Sağ olsun. Çoq sağ oluñız. Musafirlerni aşlarnen sıyladılar. Bunen beraber toplaşqanlar işğalcilerniñ zindanlarında tutulğanlar tez vaqıtta azat etilmesi içün Allahqa dua etti. Olar, yaqın vaqıtta qanunsız şekilde azatlıqtan marum etilgen qırımtatarlar qorantalarınen qavuşıp olacağına inana. Я считаю, что это ну, абсурд вообще. Надеемся, что и остальные ребята, которые незаконно удерживаются сегодня в местах лишения свободы, тоже вернутся когда-то и соединятся со своими семьями. Все наши ребята, которые сидят там за стенками тюрем, которые огульно обвиняются, они, иншалла, когда встретят достойны большего, Алла nasip etse. На самом деле, вот для меня это было неожиданностью. Народ всегда будет с теми, кто попал вот в такую ситуацию, кого заключили на одни сутки, хоть на один час. Мы всегда будем переживать, мы всегда будем молиться за них, делать дуа, иншалла. Sudaq civarında yerleşken Suvuq Sala köyünde birden beş azat etilgen mabusnı qarşılap aldılar. Olar da advokat Edem Semedlâyev qarşılanğanı vaqıt tutulğan edi. Azat etilgenler sırasında Qırım birdemligi koordinatorı Server Çolakçik, Murtaza Fahriyev, Alim Aliyev, Kemal Abdurazakov, Settar Settarov. Olarnı hayırlav plakatları ve ava kürelerinen qarşılap aldılar. Мы не в первый раз сталкиваемся с такой несправедливостью. Наши предки видели и намного больше ущемления и угнетения. И сегодня настал наш черед, но мы, иншалла, не будем сдаваться, будем продолжать свою борьбу ненасильственную. И, иншалла, Аллах одарит нас победой. Alim Suleymanov qanunsız şekilde tutulıp mahküm etilgen Qırım birdemligi mühbiri. Onı sanki dersiñ qanunsız kütleviy tedbir iştirakçisi olaraq tutıp, 12 künge apiske taşladılar. Alim Suleymanov qayd etkenine köre, bir şeyge baqmadan, işğalcilerniñ qırımtatarlarğa qarşı yapqan repressiyalarını aydınlatmağa devam etecek. Я, будучи журналистом, ну, нисколько не жалею, да, о том, что э, отбыл срок э, в 12 суток э, и в дальнейшем никак не планирую останавливаться на этом, поскольку я считаю, что э, на сегодняшний день необходимо да, заниматься тем освещением того произвола в отношении мусульман Крыма и не только, которое происходит, ну, в частности, в Крыму. Они прекрасно понимают, за что они судят. Они судят за то, что у нас в груди, за наше переживание друг другу, за нашу солидарность друг к другу, за нашу возможность хоть как-то поддержать, помочь и быть полезным для своего, хоть и маленького, но дружного, сплоченного крымско-татарского народа. В 1944 году нас объявили и пытались навесить ярлык предателей и выслали с родины. Сейчас мы вернулись, и нас опять, как говорится, преследуют незаконно и пытаются опять на наш народ на, навесить ярлык теперь террористов и экстремистов. Но, иншаллах, мы знаем, что мы правы. Нам не стыдно смотреть людям в лицо. Мы будем стоять с гордо поднятой головой. Toplaşqanlar Allahqa dua etip, qanunsız tutulğanlar azat etilmesini sorap, Quran-ı Kerimni oqudılar. Qırımda qanunsız şekilde para cezalarına mahküm etilgen qırımtatarlarğa qol tutmaq içün Kiyev civarında yerleşken Birlik medeniy merkezinde 12 biñ grivna toplandı. Bir vucut adlı aktsiyağa 150ge yaqın insan qoşuldı. Anda cuma namazından soñ dua tedbiri keçirildi. Toplaşqanlar, işğalciler qırımtatar faallerine belgilegen para cezaları ödelmesi içün para topladı. İşğalciler insanlarnı biri-birine destek köstergeni içün kütleviy tedbir keçirilüv qaideleri bozulmasında qabaatlamaqta. Qırım müftisi Ayder Rustemov birdemlik kösterüv ve basqı altında bulunğanlarğa qol tutuvnıñ emiyetini añlattı. Onıñ sözlerine köre, Ukraina qıtasında Qırım musulmanları diniy idaresiniñ erkânında olğan episi camilerde böyle dua tedbirleri ve aktsiyalar keçirildi. Мы, как Духовное управление мусульман Автономной Республики Крым, здесь, на материковой части Украины, попытались. масштабировать данную акцию. И сегодня, в этот благословенный день, День Пятницы, э, был призыв о том, чтобы э, каждый, кто может, участвовал финансово для того, чтобы погасить эти огромные штрафы, э, которые назначает и выписывает оккупационная власть России, которая систематически на данный момент нарушает религиозные свободы и права э, верующих в Крыму, в том числе и мусульман. Надеюсь, э, что мы внесем и внесли свою лепту э, в нашу мирную борьбу, борьбу крымско-татарского народа, борьбу верующих мусульман Крыма за правду, за истину. И я верю, что э, истинность и справедливость всегда победит, ибо сам Аллах истинный и справедлив. Yasaq etilgen ve telükeli şeylerni qıdıracaqlar. Stanitsa Luganskaya sıñır keçişinde sıñırcılar insanlar alıp ketken şeylerni rentgen vastasınen teşkirip başladı. Заборонені предмети, зброя, наркотичні засоби, алкогольні, тютюнові вироби. Не брали? У рюкзаку що у вас? Оце ось. Копілка. Копілка. Щасливої дороги. Rentgen vastasınen sıñırcılar tez ve effektiv olaraq Lugansk vilâyetiniñ işğal etilgen qısmından kelgen ve anda ketkenlerniñ bagajını teşkerip olacaq. Bir qaç afta devamında bir çoq yasaq etilgen şeylerni belgilep olğanlar. Виявлено сигнальний пістолет та сім набоїв до нього. Та виявлено в жіночій сумці е, переміщували патрон калібру 7,62. Ukraina Devlet sıñır hızmeti rentgen sistemalarını işğal etilgen Qırımnıñ memuriy sıñır keçişlerinde de yerleştire. Rentgen sistemaları Çonğar sıñır keçişinde endi çalışıp başladı. Yaqın vaqıtta Kalançak sıñır keçişinde de böyle kibi sistema işke tüşürilecek. Rus işğalcileri keçken kün devamında bir kere ateşkes rejimini bozğan. Ukraina arbiyleri arasında ğayıplar yoq. Birleşken quvetler operatsiyası ştabında haber etkenlerine köre, duşman Novosölovka qasabasını qorçalağan ukraina arbiyleri pozitsiyalarına ücüm etken. Duşman tankqa qarşı granata atıcı ve büyük kalibrli qurşun atıcı tertibatlarını qullanğan. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Ukrainada kovid hastalarınıñ sayısı eksilmekte. Keçken kün devamında dört yarım biñden az yañı kovid hastası belgilengen. Amma Ukraina dünyada kün devamında kovid 19 hastalığından ölgenlerniñ sayısına köre dünyada ekinci yerni almaqta. Birinci yerde Rusiye. Keçken kün 239 kişi hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Незважаючи на те, що в Україні четвертий тиждень триває спад захворюваності на COVID-19, зокрема за останній тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 15%, госпіталізацій на 13%. Епідемія коронавірусної хвороби ще не завершилась. Sağlıq nazirliginde qayd etkenlerine köre, koronavirusnıñ yañı dalğasına azırlanmaq kerek, onıñ içün er kesni aşılanmağa çağıralar. Прошу всіх, хто ще не вакцинувався, зробити, зробити це якомога скоріше. Це буде ваш внесок у підготовку до нової хвилі коронавірусної хвороби. Qırımda Sputnik vaktsinasınen aşılanğanlar Ukraina qıtasına çıqıp, Dünya sağlıq teşkilâtı tarafından tasdıqlanğan Pfizer, Moderna, CoronaVac vaktsinalarınen aşılana bile. Bunı Qırımnıñ memuriy sıñırında çalışqan ekimler haber ete. Dekabrniñ birinden Kalançak ve Çonğar sıñır keçişlerinde işğal etilgen Qırımdan çıqqanlarnı aşılap başladılar. İşğal etilgen territoriyalar reintegratsiyası meseleleri boyunca nazirlikte haber etkenlerine köre, iş künleri saat doquzdan on beşke qadar aşılanmaq mümkündir. Aşılanuv noqtalarında qoranta ekiminen deklaratsiya da imzalamaq mümkün. Можем принимать всех желающих жителей АР Крым, которые являются гражданами Украины, и можем надавати їм е, такі послуги, як вакцинацію. Також ми можемо скласти декларацію е, з лікарем і е, надалі надавати ці послуги. Декларации хотят заключать, и прививки хотят приехать сделать, и людям очень удобно. Пришел, перешел границу, тут же все получил. Мы сразу после вакцины будем вносить в базу данных и сразу сможем выдавать сертификаты в письменном, в печатном виде. Э, Если у человека, который сюда приехал, э, подтянется, будет установлена ДИЯ, он сможет подтянуть сертификат сразу после прививочки. Aşılanmağan insanlar içün karantin sıñırlanuvları sertleştirildi. Dekabrniñ altısından kontsert, kinoteatr, ticaret merkezleri, qavehane ve restoranlarnı aşılanuv aqqında kovid sertifikatını, hastalanıp tüzelüv aqqında vesiqanı ya da menfiy test neticesini kösterip kirmek mümkün. Bu qaideler karantinniñ em qırmızı, em de sarı zonasında kirsetildi. Qırmızı zonada tek yeşil sertifikatnı qullanmaq mümkün, o aşılanuvnıñ tolu kursından keçüvni isbatlay. Sarı zonada aşılanuvnıñ birinci dozası keçirilgenini isbatlağan sarı sertifikatnı köstermek mümkün, amma o 30 kün devamında çalışadır. Tüzelüv aqqında vesiqanıñ 105 kün devamında küçü bar. PLR ya da ekspress-testniñ neticesinen üç kün devamında qullanmaq mümkün. Aşılanmağanlar, hastalanıp tüzelmegenler, menfiy testi olmağan insanlar kütleviy tedbirlerde iştirak etmege aqqı yoq, kinoteatr, bar, restoran, sport salonları, basseynler, ziyaret etilmesi yasaqtır. İşğalciler Qırımda 567 insanda Çin virusı belgilengenini haber ete. Keçken kün hastalıq ağırlaşması neticesinde 29 kişi vefat etken. Petarda ve taşlar, cevap olaraq köz kesici gaz ve suvatqıç. Karantin sıñırlanuvlarınen memnün olmağan agressiv insanlarnı Avropa Birliginiñ paytahtında böyle şekilde tarqatmağa tırıştılar. Olar barışıq şekilde keçken narazılıq aktsiya iştirakçilerinden ayırılıp, Azatlıq kibi şiarlarnı seslendirip, politsiya hadimlerine taş ata başladı. Biñlerce diger insanlar barışıq şekilde Brüksel soqaqlarınen keçti. Olar Mecburiy vaktsinatsiyağa qarşımız, diktaturağa yol bermemiz yazılarınen şiarlar tuta edi. Memlekette koronavirus tarqalmasını toqtatmaq içün yañı karantin sıñırlanuvlarını kirsettiler. Başlanğıç sınıf talebeleri bile maska taqıp yürmeli, tatiller ise devamlı olacaqtır. Я не терплю дискримінацію у будь-якій формі. Ввели ковід-сертифікати, і вони порушують наші права. Щеплення збираються зробити обов'язковими. Ми не хочемо диктатури. Noyabrniñ soñunda Brükselde daa da büyük narazılıq olıp keçti. İnsanlar bar ve restoran kirişlerinde vaktsinatsiya pasportları talap etilmesine qarşı edi. O vaqıt narazılıqlar insanlarnıñ mülki viran etilmesi ve yaqalanuvlar ile yekünlendi, bir qaç politsiya hadimi de zarar kördi. Bu ise Almaniya, Berlin ve Frankfurtta da narazılıqlar. Keçken afta Almaniya ükümeti aşılanmağan insanlarğa aşayt tükânları, ilâchane ve furunlardan ğayrı diger yerlerge kirişni yasaq etme qararını çıqardı. Bunen beraber aşılanuvnı mecburiy yapmağa planlaştıralar. Almaniyanıñ gece klublarında dekabrniñ sekizinden başlap oynamağa yasaqtır, amma olar çalışa bile. Narazılıqlar Felemenkte de keçirile, bir qaç biñ insan Utrehtte toplaştı. Olar keçken afta kirsetilgen karantin sıñırlanuvlarınen memnün degil edi, çünki bar, restoran ve tükânlarnıñ çoqusı qapatılmalı. Ми проти того, щоб нас позбавляли свободи самим розпоряджатися своїм тілом. Bu ise Viyena, Avstriya paytahtınıñ soqaqlarına narazılıq köstermek içün eñ azından 40 biñ insan toplaştı. Sakinler lokdaun ile mecburiy vaktsinatsiyanen memnün degiller. Qalabalıqlarğa yol bermemek içün soqaqlarğa 1200 politsiya hadimi çıqarıldı. Olar em tertipni, em de insanlar maskalarda olmasını nezaret etmek kerek edi.